Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа ирзеиҭеиҳәеит абиблиотека аҭоурых. Дара ирыман алшара хәҭа-хәҭала аҟәшақәа зегьы ирҭаан абара. Ирзеиҭаҳәан абиблиотека афонд аҿы шаҟа шәҟәы ыҟоу, идырбан хәы змаӡам иахьа абиблиотекаҿы иаанханы иҟоу кыр шықәса зхыҵуа Аԥсны аҵыхәтәантәи аҳ ишьқаԥ. Аҳ иҩнаҭаҟынтәи амилаҭ библиотекахь ииаганы ҳамҭас иарҭеит ашәҟәқәа шҭаз. Иара ашкаф ҟаҵоуп 1840 шықәса рзыҳәан. 1840. Франциа, Париж. Акинозал, аԥхьарҭатә абонементтә зал, ашәҟәы ҵәахырҭақәа уҳәа хәҭа-хәҭала асасцәа ирыман алшара зегьы лабҿаба абара. Ас еиԥш аиԥылара амҩаԥгара хықәкыс иамоуп аҭоурых адырра, уи лабҿаба ирбартә, ираҳартә аҟаҵара, иҳәоит амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа. Ирласны сааҭк ала зегьы узеиҭамҳәозаргьы, наԥшыхәла, лабҿабала идҳарбар ҳҭаххеит. Напыла иалакьысырц аԥхьатәи акьыԥхь збаз ашәҟәы «Ахьӡыртәрақәеи алафқәеи» ҳәа Дмитри Гәлиа ишәҟәы, аԥхьатәи анбан рнапы ахьыршьыр. Иара убас аԥхьатәи ароман, изхысҳәаауа, абарҭқәа зегьы ацәанырра рызҭо, ну, рыԥсадгьыл аҿы ишхьысҳам, ара ҳәынҭқарра дуны ишыҟоу, ҳхала ҳаҟам, аха иҳаланхо егьырҭ амилаҭқәа ыҟоуп, аха ҳа ҳрылаӡҩаны ҳҟамлаӡеит. Рылақәа цырцыруа, аҿлымҳара рыманы, рлымҳа кыдҵаны аӡырҩра иалагеит, абри агәахәара снаҭеит. Ирымазаап аинтерес аԥсадгьыл абзиабара. Анцәа иҳәаат зегь абрахь игьежьуа. Асасцәа ракәзар, ирҳәон ирбаз гәахәара дула ишрыдыркылаз, Аԥсны рыҟазаара иалагӡан изҭааз аҭыԥқәа ишхырхыз. Даара ҳгәы иаахәеит, хымш ҵуеит Аԥсны ҳаҟаижьҭеи, еиуеиԥшым аҭыԥқәа ҳарҭаахьеит. Иахьа амузеи аҿы ҳаҟан, амузеи аҿы Аԥсны аҭоурых атәы ҳзеиҭарҳәеит, даара ҳгәы иаахәеит. Ара имҩаԥаҳго аиԥыларақәа рҿгьы ҳхы алаҳархәоит, рызегьы сгәы ишаахәоз атәы шәасҳәар сҭахуп. Ара раԥхьаӡоуп сара санааи, саанӡа нас Аԥсны интернет аҿы игәасҭон, афотосахьақәа збахьан, аха уажәы раԥхьаӡа сааит, насгьы даара ишысгәаԥхаз атәы сҳәар сҭахуп. Сгәы иаанагоит, ари иаанхаз ҳамшқәа иҵегьы абри ҳахьцо аҭыԥқәа иаҳбо урҭгьы даара иаҳа исгәаԥхап ҳәа. Анаҩс актәи зал аҿы имҩаԥган ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи излахәыз аиԥылара. Дара минуҭкгьы ҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Анаҩс ирыԥхьан ажәеинраалақәа, инагӡан ашәақәа. Иҳәатәуп амилаҭ библиотека ахьӡала анбан шәҟәқәа ҳамҭас ишрыҭаз. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.